Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün oktâbrniñ onı, çarşenbe künü. Bugün Rusiyeniñ işğalci orduları Ukraina Silâlı quvetlerine qarşı dört kere ateş açtı, ateş astında Donetsk tarafı qaldı. Mudafaa nazirliginde ağır silâ qullanılmağanı aqqında haber etildi, Ukraina askerleri arasında elâk olğanlar yoq. Natalya Poklonskayağa şübeli şahıs statusını berildi. Bu aqta Ukrainanıñ baş prokurorı Yuriy Lutsenko bildirdi. Munasip qarar imzalanıldı, Devlet duması deputatı ve sözde sabıq Qırım prokurorı Natalya Poklonskaya devlet hainliginde ve arbiy cinayetlerde qabaatlanıla, şu cümleden, halqara añlaşmalarda qayd etilgen cenk qanunlarınıñ ve adetleriniñ bozuluvı, Qırımtatar halqı Milliy Meclisiniñ yasağı ve qırımtatarlarnıñ taqip etilüvi. Natalya Poklonskaya eki iş boyunca qabaatlanıla. Birinci, sözde Qırım prokurorı vazifesinde bulunğanında Ukraina bütünligine qol tutqan şahıslarnıñ taqip etilüvinen oğraşa edi, bu Çiygoz ve diger faaller. Ekincisi ise, Meclisniñ yasaq etilüvi. O, daima qırımtatarlarğa ve qavmiy ukrainlerge qarşılıq köstere edi. Adliyeci olaraq, kendi areketleriniñ saçmalığını añlay edi. Amma buna baqmadan, öz maqsatlarına irişmek içün bu yolnı seçti. Qırım prokuraturası cinaiy davanı açqanını mantıqlı dep sayam. Amma bundan ğayrı Poklonskaya hanım halqara mahkemesinde de mahkeme etilgenini isteyim. Eminim, bu da mıtlaqqa olur. 100 million grivna ya da üç buçuq million dollar. Bu qadar paranı Nazirler Kabineti Çernihiv vilâyetinde anbarlardaki yanğın aqibetleriniñ yoq etilüvine ayırıp berecek. Bu aqta ükümetiniñ oturışında baş nazir Vladimir Groysman haber etti. İlk sıralarda adamlarnıñ telükesizligi ve dağılğan ev ve infraterkip obyektleriniñ yañıdan tiklenilüvi. Toplaşuv vaqtında mudafaa naziri Stepan Poltorak çıqış etti. Onıñ sözlerinden patlavlarnıñ şiddeti eksildi. Bugün bu, Çernigov vilâyetinde patlavlardan zarar körgen üç meskün yerde yıqalıqlarnı ğayrıdan qurmaq içün 100 million grivna ayırıluvı aqqında qarar aldıq. Ve bunıñ ile vilâyet memuriyetinde qurucılıq malzemelerini azırlamaq ve mütehassıslarnı celp etmege avale etecekmiz. Şahsiy erkânımız ateşni toqtata ve ava istihbaratlarınıñ yardımı ile keçit yerleriniñ minasızlaştıruvını yapa, böyleliknen ateşniñ toqtatıluvını tezleştire ve yengilleştire. Patlamayıp qalğan arbiy yedeklerden 79 biñ gektar topraq cıyıştırılacaq. Fevqulâde vaziyetler hızmetiniñ baş başı Nikolay Çiçotkin bildirgenine köre, bu temizlev işler dekabrniñ ortasına qadar süre bile. İçne qasabası yanında Mudafaa nazirliginiñ altı silâhanesindeki yanğın salı künü gece saat üç buçuqta başlandı. O vaqıt bir anda arbiy yedekler patlamağa başladı. Vilâyet üzerinde 30 kilometr dairesinde ava boşluğı qapatılğan ve bunıñ ile demir yolları ve maşna yürüşi toqtatılğan edi. Arbiy yedekler, belki, tiygen yerlerden 16 kilometr mıntaqasından 12 biñ yerli sakin tahliye etilgen edi. Birleşken Milletler Teşkilâtında Amerika Birleşken Devletleriniñ daimiy temsilcisi Nikki Heyli istifağa çıqa. Bu aqta Amerika Birleşken Devletleriniñ prezidenti Donald Tramp Nikki Heyli ile Beyaz Evde körüşüv vaqtında bildirdi. Trampnıñ sözlerine köre, onıñ istifası evelden azırlanıla edi. Nikki Heyli Birleşken Milletler Teşkilâtında Amerika Birleşken Devletleriniñ daimiy temsilcisi vazifesinde 2017 senesi yanvar ayından bugünge qadar bulundı. Bundan evel ise Cenübiy Karolinanıñ valisi vazifesinde olğan edi. İstifağa Heyli bu seneniñ soñunda çıqacaq. Yañı namzetniñ adı eñ vaqıtta ilân etilecek. O, mühteşem iş becerdi ve biz pek yahşı çalıştıq ekimiz. Biz meselelerni çezgen vaqıtta daa çoq qararlar aldıq. Baştan Şimaliy Koreya ciddiy bir problem edi, şimdi ise biz ilerge ketemiz. Bu kerçekten quvançlı. Men vali vazifesinde altı yıl çalıştım, furtuna, suv taşqınları, atış ve ilâhre, episi bularnı baş ete bile edik. Çoq şey olıp keçti, eki yıl Birleşken Milletler Teşkilâtında temsilci vazifesinde, sekiz yıl kergin tarzda çalışuv ve salâhiyet müddetini sıñırlı olğanı inanam. Bilesem, çetke çekilip te, başqa birisine iş alıp barmağa yol bermek içün ğayet fedakâr olmaq kerek. Floridanıñ yalısına Maykl furtunası yaqınlaşmaqta. Eyaletniñ 370 sakini öz evlerini terk etip ketmege kerekler. Furtunanıñ ortasında yel küçü saatte 210 kilometr teşkil ete. Milliy meteorologik hızmetinde haber etilgeni kibi, furtuna Floridanıñ şimal-ğarbına areket ete. Florida, Alabama ve Corciyada fevqulâde vaziyet ilân etildi. Maykl furtunası Karib deñizinde peyda oldı. Salvador, Gonduras ve Nikaragua boyu endi aylanıp çıqtı, neticede on üç adam elâk oldı. Esas havf bu yıqıcı yeller, ayrıca yalı boyu bölgelerinde. Furtuna büyük zarar ketirecek, eñ çoq Big Bend bölgesinde, suvnıñ derecesi dört metrege köterile bile. Yalı boyundaki bölgelerde büyük suv taşqını olması mümkün. Ondan soñ furtuna Corciyağa avuşacaq. Anda yıqıcı yel, terekler yıqılması, elektronaqil hattılarınıñ yırtılması ve elektrik teminatınıñ toqtatıluvı beklenile. Soñ cuma aqşamı künü furtuna Şimal ve Cenübiy Karolinağa barıp yetecek. Ukrainanıñ iqtisasiy tennisçisi Elina Svitolina Gonkongda keçirilgen WTA International yarışında başlanğıç setni le baryer muvafaqiyetinen keçti. Nomerası birinci olğan ukrain oyuncısı yarışınıñ birinci oyunında avstraliyalı Printsel Honnı eki partiyada altı-eki ve altı-eki esabınen yeñdi. Nevbetteki oyun yapon Nao Hibino ile olacaq. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!